Makkeda Nabitta, dari Jumat ke Jumat adalah kafarat. Iyaro sempajang Juma'e passussu dosa. Makkedai Nabitta Muhammad sallallahu alaihi wasallam dalam suatu hadis yang sahih, narekko tamai wettu sempajangnge, iyaro siddie ata, nalai Puang Allah Ta'ala dosana, napatadangi okko salengkana sibawa okko ulunna. Iyako rokoi nennia sujui ri lalenna sempajanna, taddenna iyaro dosa-dosana pada taddennana dodongnge pole ri takkena ajue. Naiyakia makkedai Nabitta, engka dosa de nalegga okoro, masih ada yang tersisa. Napasipulungi Puang Allah Ta'ala, laopi majjuma atanna, nappa nalegga. Jaji iyaro sitongenna fungsinna sempajang Juma'e adalah menghapuskan sisa dosa yang tersisa pada pelaksanaan sholat fardu. Jamaah Jumat yang insya Allah dirahmati dan dimuliakan oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala. Bahkan makkedai malebbina Nabitta Muhammad sallallahu alaihi wasallam dalam hadis yang sahih, untuk orang miskin, ri sesena tau kasi-asie, sholat Jumat adalah pengganti ibadah haji baginya. Bettuangenna aga? Narekko engka tau kasi-asi okko tu kampongnge nalomo melaksanakan ibadah Jumat, maka pahala atasnya itu sama dengan melaksanakan ibadah haji satu kali. Onro tanrena appalanna yasengnge sempajang Juma. Bahkan makkedai Nabitta, siapa yang mandi sunnah Jumat sempurna, kemudian mengambil pakaian yang bagus dan menggunakan wewangian, kemudian berjalan menuju ke masjid, masuk ke dalam masjid mendengarkan khutbah dengan tidak berkata-kata, kemudian menyempurnakan sholat dengan dua rakaat, kemudian dia kembali ke rumahnya. Setiap satu langkah, kata Nabi, sijongka ajena, itu dihitung ibadah sempurna, sholat malam penuh satu tahun, dan juga puasa di siang harinya. Jadi, Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah. Alhamdulillahi rabbil alamin, wassalatu wassalamu ala asyrafil anbiya'i wal mursalin, sayyidina wa maulana wa habibina wa syafi'ina wa ala alihi wa ashabihi wa sahabatihi ajma'in. Allahumma salli ala sayyidina Muhammadin wa ala ali sayyidina Muhammad. Faqad qala Allahu ta'ala fi kitabihil karim wa huwa asdaqul qailin. A'udzu billahi minasy syaithanir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Ya ayyuhalladzina amanu taqullaha haqqa tuqatih wa la tamutunna illa wa antum muslimun. Wa qala aidan, wa may yattaqillaha yaj'al lahu makhraja wa yarzuqhu min haitsu la yahtasib. Wa may yatawakkal 'alallahi fa huwa hasbuh. Innallaha balighu amri, qad ja'alallahu likulli syai'in qadra. Wa qala Allahu ta'ala fi kitabihil karim, a'udzu billahi minasy syaithanir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Ya ayyuhalladzina amanu idza nudiya lis-salati min yaumil jum'ati fas'au ila dzikrillah wa dzarul bai', dzalikum khairul lakum in kuntum ta'lamun. Sadaqallahul azim, wa nahnu ala dzalika minas syahidin wasy syakirin. Wa la haula wa la quwwata illa billahi wa huwal aliyyil azim. Ma'asyiral muslimin, sidang jamaah Jumat yang insyaallah dirahmati dan dimuliakan oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala. Alhamdulillah wa syukrillah, wa la haula wa la quwwata illa billahi wa huwal aliyyil azim. Hasbunallah wa ni'mal wakil, ni'mal maula wa ni'man nasir. Sukkuruki maraja nasaba pammase nennia akkamase, kue topa panginrengeng maraja, nato pada engka hadere maddeppungeng ri lalenna iya onrong mabbarakkae sebagai kewajiban bagi kita umat Islam, yakni menunaikan ibadah Jumat. Iyana pakkasiwiang naseng ale malebbina Nabitta Muhammad sallallahu alaihi wasallam, makkeda, bikennengnge ummakku naissengngi keistimewaan yang terkandung di dalam ibadah Jumat, maka ko de nulle mallalengnge lao majjuma, maka dia akan merangkak untuk menunaikan ibadah Jumat. Iya ko de nulle makkaloloe lao melaksanakan ibadah Jumat, maka napagajiwi tauwe, sarekkuammengngi naengka wule iyatu tauwe nalao majjuma. Magai barakka'na sempajang Juma'e, nakkeda Nabitta, bikine nissengngi tauwe keistimewaan yang terkandung pada ibadah Jumat, maka orang akan berlomba-lomba datang. Nomor siddi, pelaksanaan ibadah Jumat adalah ibadah yang diminta oleh para nabi sebelum Rasulullah. Alena pangulutta Nabi Allah Isa alaihissalam pernah meminta kepada Allah supaya hari Jumat dihadiahkan kepadanya, tapi Allah tidak memberikan. Nabi Allah Musa alaihissalam yang wa kallamallahu Musa taklima, sipabbicara langsung siba Puang Allah Ta'ala meminta supaya dihadiahkan hari Jumat, tapi Allah tidak memberikan kepada Nabiullah Musa alaihissalam. Akan tetapi hari Jumat dihadiahkan kepada Rasulullah dan seluruh umatnya. Makkeda Nabitta, dari Jumat ke Jumat adalah kafarat. Iyaro sempajang Juma'e passussu dosa. Makkedai Nabitta Muhammad sallallahu alaihi wasallam dalam suatu hadis yang sahih, narekko tamai wettu sempajangnge, iyaro siddi ata nalai Puang Allah Ta'ala dosana, napatadangi okko salengkana sibawa okko ulunna. Iyako rokoi nennia sujui ri lalenna sempajanna, taddenna iyaro dosa-dosana pada taddennana daung-daungnge pole ri takkena ajue. Naiyakia makkedai Nabitta, engka dosa de nalegga okoro, masih ada yang tersisa. Napasipulungi Puang Allah Ta'ala, laopi majjuma atanna, nappa nalegga. Jaji iyaro sitongenna fungsinna sempajang Juma'e adalah menghapuskan sisa dosa yang tersisa pada pelaksanaan sholat fardu. Jamaah Jumat yang insya Allah dirahmati dan dimuliakan oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala. Bahkan makkeda ale malebbina Nabitta Muhammad sallallahu alaihi wasallam dalam hadis yang sahih, untuk orang miskin, ri sesena tau kasi-asie, sholat Jumat adalah pengganti ibadah haji baginya. Bettuangenna aga? Narekko engka tau kasi-asi okko tu kampongnge nalaomo melaksanakan ibadah Jumat, maka pahala atasnya itu sama dengan melaksanakan ibadah haji satu kali. Onro tanrena appalanna yasengnge sempajang Juma. Bahkan makkeda Nabitta, siapa yang mandi sunnah Jumat sempurna, kemudian mengambil pakaian yang bagus dan menggunakan wewangian, kemudian berjalan menuju ke masjid, masuk ke dalam masjid mendengarkan khutbah dengan tidak berkata-kata, kemudian menyempurnakan sholat dengan dua rakaat, kemudian dia kembali ke rumahnya. Setiap satu langkah, kata Nabi, sijongka ajena, itu dihitung ibadah sempurna, sholat malam penuh 1 tahun, dan juga puasa di siang harinya. Jaji narekko engka tau mallala lao masigie untuk menunaikan ibadah sholat Jumat, napassukku-sukkui sunnana sempajang Juma'e, napassukku-sukkui sunnana ibadah Juma'e, mandi sunnah Jumat, menggunakan wewangian, kemudian berjalan menuju ke masjid, de nabbicara ko makkatobbai tauwe sampai menyempurnakan sholat Juma'na. Demi Allah, sijongka ajena naseng Nabitta, iyatu sijongkae padai narekko sitaungngi mappuasa, sitaungngi massempajang penni ri wenninna sukku pakkasiwianna lao ri Puang Allah Ta'ala. Iyanaro passabareng nakkeda Nabitta, seandainya umatku mengetahui fadilah yang terkandung di dalam ibadah Jumat, maka dia akan merangkak ketika dia tidak bisa berjalan. Narekko de nulle makkaloloe, napagajiwi tauwe, sarekkoammengngi naiule iyatu tauwe untuk menunaikan ibadah Jumat. Tapi sungguh banyak umat muslim yang tidak bisa menunaikan sholat Jumat hanya karena sibuk mengurusi pekerjaan dunia, atau hanya karena tidur di rumahnya. Padahal Allah memberikan kesehatan, tapi Allah tidak memberikan keimanan dan hidayah. Jamaah Jumat yang insya Allah dirahmati dan dimuliakan oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala. Namun, engka dua tellu aga-aga passaleng perlu iperhatikan ko Jumai. Yang pertama adalah jangan berbicara ketika khatib sudah di atas mimbar. Magai niattete mabbicara, nasaba iyaro katobbae mancajiwi dua rakang sempajang. Nasaba iyatu sempajang Jumae sitongenna patanrakang, dua rakaat menjadi khutbah, dua rakaat dikerjakan sholat. Jaji iyaro ko makkatobbai tauwe na to mabbicara, padai hukumna ko to massempajang na to mabbicara. Bahkan, makkedai Nabitta, narekko engka tau marukka, na sementara engka dipakkatobba ko yase'na mimbara'e, kemudian kita memberi isyarat, yarega ikodei supaya mammekko iyatu tauwe, aga naseng Nabitta, itu ibaratnya keledai membawa kitab. De'gaga gunana mualeng isyarat tauwe nammekko, nasaba magai, namo iyatu mupigau'e sia-sia tomi naseng Nabitta. Itulah sehingga ketika khatib sudah di atas mimbar, hendaknya kita tidak mengucapkan kalimat-kalimat dunia, nasaba magai, nassabari na de'na essa sempajang Juma'e. Nasaba iyaro katobbae mancajiwi dua rakang sempajang, iyanatu ampai pakkatobbae duduk di atas mimbar ketika antara khutbah pertama dengan khutbah kedua. Tapi parelluki upaseng, makkeda narekko tudangi pakkatobbae ko mimbara'e, illau doang laloki, karena sebagian besar ulama mengatakan di saat itu pintu langit terbuka dan siapa yang bermunajah maka Allah akan menerima doanya. Bisa kita bersalawat, bisa kita istighfar, bahkan bisa kita membaca kalimat yang dibaca oleh Nabiullah Musa alaihissalam ketika ketemu dengan baginda Rasulullah sallallahu alaihi wasallam di langit keenam. Aga naseng Nabi Musa, "Ahmad Ruhullah, Muhammad Habibullah." Itu kalimat yang bisa kita baca sambil meletakkan tangan kanan di dada sebelah kiri. Nappa ibaca Ahmad Ruhullah, Muhammad Habibullah. Sidang jamaah Jumat yang insya Allah dirahmati dan dimuliakan oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala. Kemudian yang perlu juga kita perhatikan pada ibadah Jumat, iyanaritu narekko pada masigitta, akkaduai bang narekko Juma'i. Azan pertama adalah azan informasi, azan kedua adalah azan tanda masuknya waktu salat. Naiyakia, iya jama-jamangnge de nengka najamai Nabitta dalam pelaksanaan ibadah Jumat, kecuali pada bulan Ramadan. Iyako Ramadangngi Nabitta ko subui, nasuroi Bilal bang, nappa nasuro Ummi Maktum. Iyaro Ummi Maktum sahaba'na Nabitta pabbanni, tapi tau buta, de nabang narekko de nisuro. Narimakkuannanaro iyanatu nengka haddese'na Nabitta makkeda, iyako bangngi Bilal, wedding mopo manre, nasaba itu tanda masuknya waktu imsak. Tapi iyako banni Ummi Maktum, pappisauni manrewe, nasaba itu tanda masuknya waktu subuh. Naiyakia, ada masalah ketika kita melaksanakan azan dua kali. Nasaba engkaga sempajang sunna pallawangenna bangnge sibawa bangnge. Perlu itapahang, makkeda iyaro Nabitta, de nengka natama masigi'e kecuali langsung menre makkatobba ko Juma'i. Nasaba bolana Nabitta okki masigi'e monro, sehingga iyako nabukkai pintunna Nabitta, natterru tama masigi'e ko Juma'i, matterrumi menre ko mimbara'e, tidak pernah singgah untuk sholat. Naiyakia alena pangulutta Aisyah makkeda, patanraka sempajang sunna najama Nabitta okko bolae, nappa tama masigi'e ko Juma'i. Inilah yang dianggap bahwa ada sholat sunat sebelum pelaksanaan ibadah Jumat. Naiyakia, engka tau panrita makkeda, sempajang sunna aga senna najama Nabitta, karena tidak disebutkan. Siapa tahu itu adalah sholat sunat wudu, atau siapa tahu itu adalah sholat sunat taubat, atau itu sholat sunat mutlak. Sehingga narekko engka masigi, pada di masigitta, melaksanakan azan dua kali, weddingngi makkedde massempajang sunna pallawangenna bangnge sibawa bangnge, sempajang sunna aga, iniakengngi mancaji sempajang sunna mutlak, yarega sempajang sunna mappakacawe ale lao ri Puang Allah Ta'ala. Nasaba engka tau panrita makkeda, degaga sempajang sunna yolona sempajang Juma'e, walaupun ada ulama mengatakan ada sholat sunna sebelum Jumat. Narimakkuannanaro untuk demi kehati-hatian, ada yang menggunakan kalimat sholat sunat mutlak. Yasengnge sempajang sunat mutlak, kapanpun kita bisa kerjakan dan jumlahnya pun tidak ditentukan. Wedding patanrakang, wedding duanrakang, wedding ennenrakanna, siaga masagena wettu yonroi jamai, bisa kita kerjakan. Jaji narekko engka tau makkeda, degaga sempajang sunna pallawangenna bangnge sibawa bangnge, narekko iyaro mengikuti langsung ke Nabi memang tidak ada, karena di hari Jumat hanya Nabi menganjurkan azan satu kali. Tapi Khalifah Utsman bin Affan menganjurkan azan dua kali, nasaba bang pammulangnge bang informasi, azan yang kedua adalah tanda masuknya waktu sholat Jumat. Jamaah Jumat yang insya Allah dirahmati dan dimuliakan oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala. Masalah yang ketiga adalah kita dilarang melangkahi pundak orang yang sudah duduk di dalam saf. Iyanatu ampai ko to tama masigi'e, tausahakan idi ko to tamaki langsungi mengisi saf yang kosong paling depan. Aja tatudang marimonri, usahakangi lo yoloki. Nasaba engka matotu beda pahalana yoloi sibawa imonrie. Makkeda Nabitta, orang yang mengisi saf pertama itu seperti bersedekah satu ekor unta pahalanya. Di yang kedua di belakangnya itu lebih kecil, dan yang di belakangnya lebih kecil, dan yang belakangnya lebih kecil. Artinya, engka tau panrita makkeda, iyaro monri yoloe pada ko massidekkai siddi unta, iyaro imonrinna pada ko siddi saping, iyaro saf ketiga pada ko siddi bembe, iyako saf keempat pada narekko siddi manu, sampai telur, bahkan sampai yang sekecil-kecilnya. Jaji taggangkulleangengngi narekko engkaki masija lao masigi'e, engkaki mangisi saf pertama, nasaba barakka'na tu saf pertama, kita akan dihisab lebih awal di yaumil akhir. Bayangkangngi kokkui padang mahsyar makkeda Nabitta, 5000 tau yallalengngi barisangnge lao monri nappa idapi cappa'na barisangnge monri, 3000 tau yallalengngi lao benre nappa idapi cappa'na barisangnge benre. Berarti ketika kita berada di saf pertama, 3000ki tau mattajeng, nappaki wedding tama suruga. De nengka natuda tau ko padang mahsyar, tetto sitetto-tettonna, engka tau sijakka matanna soe pole ko ulunna, ada yang berenang di atas keringatnya, ada yang keluar bara api di dalam mulutnya, menunggu untuk dihisab. Bahkan engka tau makkeda naseng Nabitta, aja bawanna taparessaka Puang, tapatterru bawanna tama naraka, karena saya tidak tahan tinggal menunggu di tempat ini. Onro rajinna ko padang mahsyar. Iyanatu nakkeda Nabitta, bikinna nissengngi tauwe keistimewaanna tu saf pertamae, maka dia akan mengundi supaya alena asenna laiyolo. Bahkan makkeda Nabitta, tidak ada langkah yang paling dirindukan oleh Allah di yaumil akhir kecuali langkahnya orang menutup saf yang kosong dalam pelaksanaan ibadah. Jaji dani ladde tu Puang Allah Ta'ala, narekko engka saf monriolo kosong, kemudian kita mengisi saf itu. Tapi kadangkala orang tidak mau mengisi, padahal itu yang dirindukan oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala. Barakallahu li wa lakum fil Qur'anil azim, wa nafa'ani wa iyyakum bima fihi minal ayati wa zikril hakim, wa taqabbala minni wa minkum tilawatahu innahu huwal ghafurur rahim. Alhamdulillah. Alhamdulillahi rabbil alamin, wassalatu wassalamu ala asyrafil anbiya'i wal mursalin, sayyidina wa maulana wa habibina wa syafi'ina wa ala alihi wa ashabihi wa sahabatihi ajma'in. Allahumma salli ala sayyidina Muhammadin wa ala ali sayyidina Muhammad. Asyhadu an la ilaha illallah wahdahu la syarika lah, wa asyhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluh. Faqad qala Allahu ta'ala fi kitabihil karim wa huwa asdaqul qailin. A'udzu billahi minasy syaithanir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Ya ayyuhalladzina amanu taqullaha haqqa tuqatih wa la tamutunna illa wa antum muslimun. Wa'lamu annallaha amarakum bi amrin fihi bi nafsi wa sanna bil malaikati qudsi. Faqala ta'ala innallaha malaikatahu yusalluna 'alan nabi. Ya ayyuhalladzina amanu sallu 'alaihi wa sallimu taslima. Allahumma salli ala sayyidina Muhammadin wa ala ali sayyidina Muhammad. Asyhadu an la ilaha illallah wahdahu la syarika lah, wa asyhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluh. Allahumma ghafir lil muslimina wal muslimat, wal mu'minina wal mu'minat, al ahya'i minhum wal amwat. Allahumma anta rabbi la ilaha illa anta rabbul arsyil azim. Rabbu khaliqa kulla syai', rabbullahu samadu, lam yalid wa lam yulad wa lam yakul lahu kufuwan ahad. Assalatu wassalamu bi adadi ma fi ilmillah alaika wa ala alika ya sayyidi ya Rasulullah, aghitsna sari'an bi izzatillah. Allahumma antas salam wa minkas salam wa ilaika ya'udus salam, wa adkhilnal jannata daras salam, tabarakta rabbana wa ta'alaita ya zal jalali wal ikram. Allahumma maghfiratuka awsi'a min sunubana, wa rahmatuka arja indana min amalina. Allahumma maghfiratuka awsi'a min sunubana, wa rahmatuka arja indana min amalina. Allahumma maghfiratuka awsi'a min sunubana, wa rahmatuka arja indana min amalina. La ilaha illa anta subhanaka inna kunna minadh dhalimin. Rabbana zalamna anfusana wa illam taghfir lana wa tarhamna lanakunanna minal khasirin. Allahumma dafa'nal bala wal waba wal ghala wal fahsya wal munkar waz zadahida wal minhan ma zahara minha wa ma batan. Rabbana ighfir lana wa li ikhwanina alladzina sabaquna bil iman wa la taj'al fi qulubina ghillan lil ladzina amanu. Rabbana innaka ra'ufur rahim. Allahumma antas salam wa minkas salam wa ilaika ya'udus salam wa adkhilnal jannata daras salam. Tabarakta rabbana wa ta'alaita ya zal jalali wal ikram. Allahumma ghafir li ummati Muhammadin sallallahu alaihi wasallam. Allahumma arham ummata Muhammadin sallallahu alaihi wasallam. Allahumma astur ummata Muhammadin sallallahu alaihi wasallam. Allahumma jabur ummata Muhammadin sallallahu alaihi wasallam. Allahumma aslih ummata Muhammadin sallallahu alaihi wasallam. Allahumma farrij ummata Muhammadin sallallahu alaihi wasallam birahmatika ya arhamar rahimin. Allahul ladzi la yadurru ma'asmihi syai'un fil ardi wa la fis sama'i wa huwas sami'ul alim. Allahul ladzi la yadurru ma'asmihi syai'un fil ardi wa la fis sama'i wa huwas sami'ul alim. Allahul ladzi la yadurru ma'asmihi syai'un fil ardi wa la fis sama'i wa huwas sami'ul alim. Rabbana atina fid dunya hasanah wa fil akhirati hasanah wa qina adzabannar, wa qina adzabannar, wa qina adzabannar. Wa sallallahu ala sayyidina Muhammadin walhamdulillahi rabbil alamin. Ibadallah, Innallaha ya'murukum bil adli wal ihsan wa ita'i dzil qurba wa yanha 'anil fahsya'i wal munkari wal baghi. Ya'idzukum la'allakum tazakkarun. Fazkurullahal azim yazkurkum was'aluhu min fadlihi yu'tikum. Wa la zikrullahi akbar. Wallahu ya'lamu ma tasna'un. Aqimis shalah.